Bien, amigos, ya estamos aquí nuevamente en esta segunda intervención de la entrevista con los tres de Coatepec Cristal, que están aquí, pues vienen con, ya los escucharon con esas melodías tan románticas que nos han interpretado, pero que también nos vienen a hablar de su aniversario. A ver, Bernardo, dinos algo de lo que tienes aquí. Bueno, pensamos celebrar nuestro 32 aniversario el próximo día 7 de agosto a las 6 de la tarde en el auditorio del Colegio México, ubicado en Jiménez del Campillo, domicilio conocido. Ahí los esperamos, ojalá y nos apoyen con su presencia. Es un elenco muy bonito, como lo estamos presentando aquí, una rondalla, un ballet y un nuevo valor de la música pop de Coatepec, que nos van a acompañar en ese aniversario. Bueno, aquí tenemos aquí el cartel que nos trajeron, el ballet Agencia Magnus, Baez y su grupo latino Pop y rondalla femenil Senderos de Amor. Bueno, pues va a estar muy bien el evento, así es de que pues les hacemos la invitación para que vayan a este gran evento y disfruten este aniversario más del trío Coatepec. Y Bernardo, pues la verdad, de antemano, el programa, todo el staff de Así Suena Veracruz, felicitamos a todos los muchachos y a ti por este aniversario más. Y pues yo quisiera también que mencionara si tienen alguna red para que la gente sepa dónde puede verlos, dónde localizarlos. Bueno, pues tenemos la página de Facebook que está como Los Tres de Coatepec. Ahí pueden visitar, tenemos fotos, y en YouTube también tenemos algunos videos si gustan mirarlos, observarlos y ver que una poca de calidad que traemos. Ok, también antes de seguir con ustedes, queremos agradecer a los patrocinadores que hacen posible que lleguemos a ustedes, y en especial al señor Ignacio Silva por darnos este espacio del Salón Jardines de Lis. Así es de que aquí van a aparecer la información por si ustedes tienen algún evento, pues vean su página, vean lo que les ofrece. Es un salón muy espectacular, muy maravilloso, tiene área verde, juegos, en fin. Así es de que métanse en su página y ahí van a encontrar toda la información aquí. Bien, amigos, pues vamos a continuar con la música y ¿qué nos podrías decir en los proyectos que tienen ahorita a mediano plazo? Pues una vez que salga el próximo disco, que es el volumen número 11, ya con estos muchachos, continuar adelante, y como yo les he tratado de contar, que después de mí ellos tienen que seguir representando el nombre de Coatepec en la forma que lo están haciendo hasta ahora. Eso es bueno, que no se pierda esta línea que traen, porque la verdad es una trayectoria de ¿cuántos años? 32 años. Fíjense, y nomás imagínense aquí Bernardo, que ha sostenido a los tres de Coatepec hasta la fecha, y que ahorita están fusionándose con estos jóvenes que van a seguir con esta trayectoria de los tres de Coatepec. Y qué bueno que tengas esa visión de darle oportunidad a la sangre nueva, a los jóvenes que son espectaculares músicos, tocan muy bien, cantan muy bien, y lo estamos viendo ahorita en las melodías que interpretaron. Y por ahí hasta yo quería hacer una vocita así, no me salió porque la verdad soy bien desafinado, pero en fin, ya voy a aprender y ya estará. Bien, amigos, pues de antemano a los tres de Coatepec Cristal les damos las gracias por estar aquí en su programa Así Suena Veracruz, a Mónica, a nuestro staff, a Pablo Terán, a José Luis también, que ahora se integra al equipo con la iluminación. Le dicen más bien su nombre artístico es el Camaleoncillo, ¿verdad? Así es que también próximamente también lo van a ver aquí, a Elliot también, a Ramiro Montes, al maestro Jerónimo Llamas aquí en el audio también, y a todos ustedes, amigos que nos ven allá en su casa, les damos las gracias, y gracias al trío Coatepec. Y no nos resta más que decirle que Dios los bendiga, y nos vemos la próxima semana aquí en su programa
Así suena Veracruz. Si me dieran a elegir una vez más, te elegiría sin pensarlo. Es que no hay nada que pensar, que no existe ni motivo ni razón para dudarlo ni un segundo, que tú has sido lo mejor que tocó este corazón, y que entre el cielo y tú yo me quedo contigo. Si te he dado todo lo que tengo, hasta quedar en deuda conmigo mismo, y todavía preguntas si te quiero. ¿tú de qué vas? Si no hay un minuto de mi tiempo que no me pasas por el pensamiento, y todavía preguntas si te quiero. Si esto no es querer, entonces dime tú lo que será. Si necesito de tus besos para que pueda respirar, de tus ojos que van regalando vida, que me dejan sin salida, ¿para qué quiero salir? Si nunca he sido tan feliz, que te prefiero más que a nada en este mundo. Si te he dado todo lo que tengo, hasta quedar en deuda conmigo mismo, Y todavía preguntas si te quiero. ¿tú de qué vas? Si no hay un minuto de mi tiempo que no me pasas por el pensamiento, y todavía preguntas si te quiero. es que no ves que toda mi vida tan solo depende de ti. La luna se está peinando en los espejos del río. Un toro la está mirando entre la jara escondido. Cuando llega la alegre mañana y la luna se escapa del río y el torito se mete en el agua, Embistiendo al ver que se ha ido. Ese toro enamorado de la luna que abandona por las noches la manada, es pintajo de amapola y aceituna, y le puso campanero el mayoral. Los romeros de los montes le besan la frente, las estrellas de los cielos lo bañan de plata, y el torito que es bravito de casa valiente
colores parecen sus patas. Él es Víctor, el Colorado del requinto. Los romeros de los montes le besan la frente, las estrellas de los cielos lo bañan de plata. Y el torito que es bravito de casa valiente, abanicos de colores parecen sus patas. La luna sale esta noche con negra bata de cola. Un toro la está mirando entre la cara y la sombra. En la cara del agua del río, donde duerme la luna lunera, el torito de casta bravío la vigila como un centinela. Ese toro enamorado de la luna que abandona por las noches la manada, despintado de amapola y aceituna, y le puso campanero el mayoral. Los romeros de los montes le besan la frente, las estrellas de los cielos lo bañan de plata. Y el torito que es bravito de casta valiente, abanicos de colores parecen sus patas. Esa luna coquetea